pan nie robić tych zdjęć? Mógłbym nie robić, tak. Proszę tego nie robić, bo wezwę policję. A pan jest kim, przepraszam? Prezesem tej spółki. Także proszę, żeby pan natychmiast się oddalił z tym. Proszę pana, czy ja tu łamię prawo? Fotografuje pan infrastrukturę Zadałem panu krytyczną? pytanie. Czy zadałem panu Mnie tak. pytanie? Filmuję obiekt, który mnie interesuje, który ma na przykład narysowanego, potężnego, namalowanego sokoła. Nie chcę się z tego tytułu wytłumaczyć, dlaczego robi te fotografie i fotografuje elektrociepłownię. Elektrociepłownię, więc wie pani, mamy wyłączone... Dlaczego pan łże? Dlaczego pan kłamie? Przecież powiedziałem, że to mnie interesuje. Gdzie pan stanął? Zobaczy pan, co robi. Ceramiczna... Niech pan zobaczy, co pan robi, proszę pana. Kim pan jest, żeby tak stawać? Niech pan zobaczy, panie prezesie, niech pan zobaczy, co pan wyprawia. Wyskoczył pan do mnie od razu z prośbą o dokumenty, to jest po Nie pierwsze. powiedziałem o dokumenty. Proszę pana, przecież z samochodu ja mam kamery tak ściągające dźwięk. Ja nie docieram. Pan pił dzisiaj? Pan jest pod wpływem alkoholu? Co jest? Mamy zlot Świętych Krów? Pan też nie zna przepisów o ruchu drogowym? Pan łączy, to jest też nagrywane. Ja, proszę pana, cały czas wszystko nagrywam. Przepraszam, to można robić zdjęcia tutaj? No lubię. A mogę zobaczyć pana dokumenty? Słucham? Goś chyba zwariował. Może pan nie robić tych zdjęć? Mógłbym nie robić, tak. Proszę tego nie robić, bo wezwę policję. A pan jest kim, przepraszam? Prezesem tej spółki. Także proszę, żeby pan natychmiast się oddalił z tym. Chyba, że pan mi wytłumaczy, dlaczego pan chce robić te zdjęcia. Ja nie jestem pana podwładnym, No to pan proszę. nie przesadza. Pan mi powie, co to na tym kominie tam widać, niech pan mi powie. Nieważne, co widać. Nieważne. Dokumenty? Pan chciał ode mnie dokumenty? Fotografuje pan obiekt infrastruktury krytycznej. Straszne, panie Wie prezesie. pan, jakie są w tej chwili ograniczenia? Jest ogłoszony stan czarny właśnie cyberbezpieczeństwa przez premiera rządu. No i co? Naprawdę my mamy obowiązek, żeby zgłaszać takie sytuacje. Pan chciał ode mnie przed chwilą dokumenty. Tak, Pan, bo pan chciałem się chyba jest dowiedzieć, poważny, niepoważny. co pan tutaj robi. Przecież pan nie jest uprawniony do legitymowania No to osób. dlatego Pan. wezwę wraz służby, które będą uprawnione. Proszę pana, czy ja tu łamię prawo? Fotografuje pan infrastrukturę Zadałem panu krytyczną. pytanie. Czy zadałem panu... Mnie tak, dzisiaj. Jest No to prawo dobra, niech pan ograniczone. szuka przepisu, który mi zakazuje fotografowania. Proszę pana, pan próbuje się wbić mi pod paragraf. Próby doprowadzenia do zaniechania legalnych czynności. Jakich czynności? Ale jakie? Powiedziałem panu, legalne. Filmuję obiekt, który mnie interesuje, który ma na przykład narysowanego, potężnego, namalowanego sokoła. To pan zadecydował o tym? Wytłumaczyć, dlaczego Ja, proszę pana, problem polega na tym, że ja nie muszę się w ogóle panu tłumaczyć. Ja powiedziałem, że interesuje mnie to. Rozumie pan? Ludzie są zainteresowani rzeczami. Dzień dobry, wie pan, co z tego tytułu wytłumaczyć, dlaczego robi te fotografie i fotografuje elektrociepłownię. Elektrociepłownię, więc wie pani, mamy wyłączone... Dlaczego pan łże? Dlaczego pan kłamie? Przecież powiedziałem, że to mnie interesuje. Przecież powiedziałem, że mnie to interesuje. Co pan kłamie, że nie chce się wytłumaczyć? Powiedziałem, że to mnie interesuje. Ma pan narysowanego potężnego sokoła i go filmuje wszystko to, co tutaj widzę.
Czego pan kłamie? Gdzie pan stanął? Zobaczy pan, co robi. Ceramiczna. Niech pan zobaczy, co pan robi, proszę pana. Niech pan zobaczy, co pan robi. Niech pan zobaczy, co pan robi. Ma kamerkę przed sobą, robił te zdjęcia też telefonem. Wie pani, dzisiaj mam ogłoszone z tarczami przez premiera. Ja nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, kim pan jest, żeby tak stawać. Niech pan zobaczy, panie prezesie, niech pan zobaczy, co pan wyprawia. Stwarza pan zagrożenie. Ludzie muszą omijać pana samochód, który stoi za blisko od przejścia dla pieszych. Może poczekamy w takim razie. Oj, panie prezesie, musi pan rozumieć jedną rzecz. To, co nie jest zakazane prawem, jest dozwolone. A pan wymagał, prosił ode mnie jakieś dokumenty. Pan pokaże mi swój dowód osobisty. Słucham? No niech pan pokaże. No ja nie widzę powodu, dla którego ja miałbym się legitymować. Jak pan chce, to niech pan mi pokaże dowód. Ale wie pan co, ja mam obowiązek, żeby chronić tą infrastrukturę. Ja, proszę pana, nie widzę żadnego problemu, żeby pan ją chronił. Ja jej nie zagrażam. A pan nie ma, widzi pan ten znak, zakaz fotografowania? No i co? No i co z nim? Jak wstęp wzbroniony, proszę pana, będzie tutaj na przykład, to ja tu nie mogę stać, bo tam jest napisane wstęp wzbroniony. A jak wstęp wzbroniony, to ja nie mogę tu stać? To co dyskutujemy? Ja pana, proszę pana, jest pan osobą na wysokim stanowisku i nie rozumie pan, że ten zakaz nie obowiązuje z miejsc publicznych? Bo ja naprawdę wspieram osoby, które chcą oglądać tych sokołów. No to dlaczego pan mi zabrania? Tylko pan się nie wytłumaczy z tego, że... Ale proszę pana, przecież ja panu powiedziałem, że mnie to interesuje, tak? Nie, pan mi tego nie powiedział. Powiedziałem to. A, wie pan. To pan mówi, że ten zakaz oznacza, że ja stąd nie mogę fotografować? Nie mogę? Oj, pan prezes. A przeprosi pan mnie, jak się okaże, że mogę? Od razu pan się szykuje tutaj na zawiadomienie o popełnieniu wykroczenia, tak? No nie widzi pan, gdzie pan stoi, pan nie zna pan zasad prawa o ruchu drogowym. Gdzie pan stoi? Ile od przejścia pan stoi? No... Mam prawo podjąć interwencję. Podjąć interwencję ma pan prawo. Jezus. O, awaryjne światła. Wszystko ten. Pozwala pan na malowanie sokoła na kominie potężnego, wielkiego. Ile on ma? Ze 20 metrów? Jestem osobą bardzo przyjazną, osobą, które wspierają te sokoły. Od lat. No to jaki jest problem? Przychodzę do pana z prośbą i się pytam, co pan tutaj robi? Wyskoczył Co pan... mi pan odpowiedział? Proszę pana, wyskoczył pan do mnie od razu z prośbą o dokumenty, to jest po pierwsze. Nie powiedziałem o dokumenty. Proszę pana, przecież z samochodu ja mam kamery tak ściągające dźwięk, że no wie pan co... Się zapytałem, co pan tutaj fotografuje? I co panu odpowiedziałem? No co panu Co odpowiedziałem? to pana interesuje? No to jest pytanie moje, dlaczego to pana interesuje, tak? No to ja nie mogę się zapytać? Ale ja nie mogę się pana zapytać? A ja panu powiedziałem, że interesuje mnie ten obiekt. Dobrze, będziemy rozmawiać. No ale przecież odpowiedziałem panu na pytanie całkowicie, tak? Pana obiekt czy sokół? Sokół jest na obiekcie, ale obiekt... Dobrze, proszę pana, żeby pan wiedział. Wie pan co? Żeby pan wiedział też, nie? Spiszą mnie? I mnie też spiszą i będziemy mogli się pytać. Czy mnie spiszą, to jeszcze się okaże, proszę pana, bo o ile osoba nie popełnia przestępstwa i wykroczenia, nie jest to takie podejrzana... No to przynajmniej ja muszę mieć przynajmniej wiedzę, kto filmuje. Pan musi mieć wiedzę. A kim pan jest, że pan musi mieć wiedzę, kto z chodnika publicznego filmuje? Oj, panie prezesie. Jest pan osobą przyjazną? Fajnie, no to ja przecież nic nie mam przeciwko temu, że pan pyta. Ja tylko się zapytałem, co to pana interesuje. To nie jest jakieś inwazyjne pytanie do pana. No przecież można się pytać, co kogo interesuje, co ja robię, tak? Pan się pyta o moje czynności. No to ja się pytam, dlaczego pan się o to pyta.
No i wtedy panu powiedziałem, że mnie to interesuje i już. To jest logika. Narysowano na tym kominie takiego sokoła, potem przychodzi ktoś, dlaczego pan fotografuje tego sokoła? Przecież panu powiedziałem i 17 raz panu powtarzam, bo mnie to interesuje, rozumie pan? Ludzie się... powiedział, że pan tu... No, ja nic nie powiedziałem, tak jak pan nic nie powiedział o dokumentach, proszę pana. To jest nieładnie tak kłamać, nie? Oj, to jest bardzo nieładnie. Mogę pana dokumenty zobaczyć, coś takiego pan powiedział, a może panu cofnąć? A pan jest, przepraszam, pan jest jakimś dyktatorem mody? Pan ma jakieś problemy z moją garderobą? Jakby się pan obawiał, że kogoś zidentyfikujemy. Pan ma jakieś problemy z moją garderobą legalną? To dlaczego pan mnie wypytuje o garderobę? Dlaczego pan ma takie buty w takim kolorze? Dlatego się zastanawiam, dlaczego pan się obawia, że będę pana... Ale dlaczego? Ja nie widzę powodu, dlaczego obcej osobie nieznanej mi miałbym podawać dane. No to pan poważny jest? Nie proszę pana o dane, tylko prosiłem pana o tę informację, co pan robi tutaj. I odpowiedziałem panu, jeszcze raz panu odpowiadam. Ja nie wiem. Ja nie docieram. Pan pił dzisiaj? Pan jest pod wpływem alkoholu? To będzie zabawnie wyglądało, jak obejrzy pana ze 300 000 osób, proszę pana. Pan z cały... No, dobra, tego panu już nie wytłumaczę. Widzę, że nie przyjmuje pan żadnego tłumaczenia takiego po prostu logicznego. Po co pan ma zapalone światła? Pan ma problemy w ogóle z prawem o ruchu drogowym, nie? Ja nie wiem, po co pan ma zapalone światła awaryjne w tej chwili. No stanął pan dalej. Światła awaryjne nie służą do tego, że pan teraz stanął i włączył światła. Ma pan jakiś problem z samochodem? Ja tylko pana pytam, ja się o pana w ogóle nie martwię. Pana pytanie zawiera tezę, proszę pana. Co jest? Mamy zlot Świętych Krów? Pan też nie zna przepisów o ruchu drogowym? Jest jakiś problem z przepisami? Pan sobie za dużo pozwala, mówiąc do mnie, że ja uciekam gdzieś. Widział pan, żebym ja odszedł gdzieś tak, żeby pan mnie nie widział albo coś? Ja, proszę pana, nie mam nic do ukrycia, bo to pan łamał prawo, a nie ja. Pytanie mam do pana. Jak pan widzi gdzieś na mieście człowieka z aparatem, powiedzmy z 500 metrów stąd, w tamtą stronę, też pan go by zatrzymałby pan też tam gdzieś daleko? Znaczy, jeśli mi grzecznie odpowiada, że firma jest okoły, to mu pozwalam i nawet... To mu pozwalam. To nie jest problem, naprawdę. Ale pan pozwala komuś z daleka filmować obiekt. Przy okazji jest po prostu
To nie szkodzi, proszę pana. To co... No nie szkodzi. Pan ma problem, bo pan nie wskaże oczywiście żadnego przepisu, który ja łamię teraz, w związku z czym... Ale nie ma tam zakazu w tym Charlie. Rozumie pan? Nie ma żadnego zakazu. Także przynajmniej proszę o spisanie tego pana, żebym wiedział, Dobra, drogi panie, no to rozmawiamy normalnie? Zawsze, proszę pana, ja z policją zawsze spokojnie rozmawiam, jeżeli policja do mnie To co to rozmawia za spokojnie. fotografowanie i nagrywanie? Teraz, drogi panie, z uwagi na podjęcie interwencji wobec pana osoby, na podstawie artykułu 15 ustęp 1 punkt 1 ustawy o policji, legitymujemy sobie pana, dobrze? Jeżeli ma pan dowód osobisty albo jakikolwiek inny dokument tożsamości, to bym poprosił. Proszę dobrze? pana, będzie trochę z tym problemów. Czy pan mnie zatem podejrzewa o popełnienie Drogi panie, przestępstwa ja już- lub wykroczenia? Drogi panie, ja już Ale powiedziałem, proszę podejmuję pana, wobec będziemy pana interwencję. dyskutować. Tak, będziemy. Rozmawiam z panem i chcę ustalić pana tożsamość. Ja rozumiem, proszę pana. Widzę, że jest pan bardzo problematyczny. oglądał ten filmik przed chwilą, bo tam jest fajnych, kilku fantastycznych ludzi. O. To z przyjemnością powiem, kto zablokował ten filmik przez najbliższe parę miesięcy. Ja nikomu nic nie blokuję, to pana decyzja, proszę pana jest. Moim działaniem właśnie. Ja, proszę pana, nic nie blokuję, to pana urojenia powodują tą blokadę. Pytam Panu ostatni mówię. raz. Czy okaże pan nam dowód osobisty albo poda swoje dane? Proszę pana, ja już moją pozycję na ten temat Czyli ustaliłem. rozumiem, że nie, tak? I niech pan mi powie tylko, jakie popełniam przestępstwo lub Rozumiem, wykroczenie. że nie, tak? Ja nie będę tutaj z panem Ja panu nie dyskutował, będę już nic wszystko potwierdzał, ani Ja już nie, panu nie, wszystko powiedziałem. nie będę panu nic Czyli nie potwierdzał. wylegitymuje się Nie. nam pan, tak? Ja nie wiem, ma pan problemy z rozumieniem? Proszę pana, to nie jest Tylko tak. wie pan, przyjeżdżamy na interwencję, no normalna interwencja, prosimy pana tylko o dowód To nie jest osobisty. normalna interwencja, proszę pana. No nie jest, no pan sam ją spowodował, no. Nie, proszę pana, ja wykonywałem legalne czynności, a pan mnie zabiera na komisariat. Nie mam świateł, staję na zakazie jakimś, nie wiem, przekroczyłem prędkość, jasne, zatrzymuje mnie policja, mandat, wszystko tego, nie ma problemu, nic nie mogę powiedzieć. Pewnie, ale jak ja idę sobie uczciwie i robię wszystko zgodnie z prawem, No to przecież tu nie będziemy pana wtedy legitymować, no bo po co? Nie? no więc właśnie, no i dlaczego pan mnie wylegitymował, skoro ja szedłem legalnie i filmowałem legalnie? No ja nie wiem właśnie, po co pan mnie chce legitymować i zabierać. No to sam pan teraz sobie zaprzecza. I gave them a chance. They made their decision.